2000 цыппӕрӕм азмӕ спорты ӕппынӕдзух хъуамӕ архайой Уӕрӕсейы цӕрджыты 55%. Ахӕм нысан сӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Уыцы хъуыддаджы райрӕзт ахсджиаг нысаниуӕг ис нымӕцон технологитӕн. Ныр спорты къабазы цы лӕггӕдтӕ ис, уыдон райсӕн уыдзӕни онлайн хуызы. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы йе ргом аздӕхта киберспорты райрӕзтмӕ дӕр. Цы ногдзинӕдтӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы спорты нымӕцон технологитӕй пайдагӕнгӕйӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Спортивон тӕрхонгӕнӕджы къӕпхӕнмӕ схизын, тренеры бартӕ адарддӕр кӕнын, спорты уӕлдӕр бынат бацахсын, ерыстӕм хи ныффыссын ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр лӕггӕдтӕ. Ныр уыдон райсӕн уыдзӕн нымӕцон хуызы. Нымӕцон технологитӕ сындӕггай ӕнхъӕвзынц нӕ царды алы фӕзилӕны ӕмӕ уыцы уылӕнты мах хъуамӕ нӕхи сӕрӕнӕй дарӕм, цӕмӕй нӕ хорз нысӕнттӕм бахӕццӕ уӕм. Чидӕртӕ уыцы фӕндагыл аныгъуылдзысты, чидӕртӕ нӕ баленк кӕндзысты, фӕлӕ махӕн уыцы гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ Ирыстон кӕддӕриддӕр уыди уӕлахиздзауты хсӕн ӕмӕ хъуамӕ мах уӕлахиз кӕнӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕ къух бахӕццӕ спортмӕ. Ныридӕгӕн онлайн хуызы лӕггӕдтӕ райсӕн ис ахуырад, ӕнӕниздзинад, социалон ӕххуыс ӕмӕ царды ӕндӕр ахсджиаг къабӕзты. Ацы аз ма сыл бафтдзӕн спорт дӕр. Ирыстонӕн уый дӕр тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ нӕм ис бирӕ спортсментӕ алы спорты хуызы дӕр. Махмӕ тынг бирӕ номдзыд кадджын адӕм, кӕцытӕ ӕмбылдтой алы хуызы спортты ӕмӕ ирон адӕймаджы, ирыстойнаг адӕймаджы ном парахат кодтой, кад ӕмӕ кодтой ӕмӕ мах ӕртӕккӕ хъуамӕ афтӕ бакӕнӕм, цӕмӕй нымӕцон технологитӕй пайдагӕнгӕйӕ ӕртӕккӕ спорты нырма ӕнӕуый мӕнӕ куыд сахуыр сты гӕххӕтыл кусын, Афтӕмӕй цы лӕггӕдтӕ исынц, уыдон иууылдӕр раивӕм нымӕцон хуызмӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управлени йе ргом аздӕхта киберспорты райрӕзтмӕ дӕр. Ӕппӕт дунейыл парахат кӕнын райдыдта дыууынӕм ӕнусы кӕрон. Официалон спорты хуызыл ӕй Уӕрӕсейы нымайын райдыдтой 2000 фыццӕгӕм азӕй. Ӕвддӕсӕм азӕй нырмӕ мах нӕ сӕргълӕууӕгы кубокы киберспортӕй архайӕм. Ӕрвылаз дзы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц архайджыты нымӕц, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай регионтӕ дӕр. Махӕй уынӕм, нӕ киберспорт дӕр размӕ куыд цӕуы, уый, куыд цымыдис у адӕмӕн ӕмӕ канд Ирыстоны цӕрджытӕн нӕ, нӕ фӕсивӕдӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕртӕккӕ нӕ алфамбылай чи Кӕсӕгӕй райдайы ӕмӕ Дагестанӕй фӕуы, уыдон цӕрджытӕн дӕр. Бирӕ хорз фӕсивӕд архайы киберспорты дӕр, киберспорт Республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы азӕй фӕстӕмӕ онлайн хуызы уыдзӕни балхӕнӕн билеттӕ алы спортивон мадзӕлттӕм дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.